On ne devrait jamais reprocher à l'ennemi d'agir en ennemi. Mentir, ruser, diviser, frapper, c'est dans sa nature. Il ne fait que suivre son rôle. Il avance, il prend, il détruit quand on ne sait plus défendre. Le vrai reproche, il est de l'autre côté du miroir. Il est dans le sommeil, dans l'oubli, dans les querelles vides, dans les mains qui baissent sans raison. Ce n'est pas l'ennemi qui brise une nation. C'est l'indifférence de ses enfants, leur distraction profonde, leur mémoire trouée. Quand un peuple commence à se moquer de ce qu'il a construit, à douter de ses racines, à renier ses morts pour plaire aux vivants, alors plus besoin de guerre, plus besoin de bombes. L'adversaire n'a qu'à rester debout. C'est la dignité qui s'effondre à ses pieds. Et parfois, il n'a même plus besoin de haïr. Il suffit qu'il fascine, qu'il séduise par le confort, par l'image, par l'oubli enveloppé dans du rêve. Alors que certains hurlent au complot, d'autres dansent dans l'incendie en croyant marcher sur des braises tièdes. Le drapeau finit par tomber dans un silence sans écho. Et l'on accuse, et l'on crie, et l'on désigne des ennemis à l'extérieur, sans voir que le coup fatal est venu de l'intérieur. On ne doit pas reprocher à un ennemi d'agir en ennemi, c'est à soi-même qu'il faut reprocher de ne pas avoir su l'arrêter. L'ami de notre ennemi, c'est nous. Nous, quand nous cessons de croire, quand nous cessons de penser, quand nous cessons d'être.